akuluakulu abahambetu zikuwaonekera uku akusazidwa tosati masewera enasoto kumazati abahambe ndi kuti chani ayendethu makosana amene ni mawu amene nzika za dziko la South Africa zimakonda kugwiritsa ntchito pamenetu akulimbana ndi maforeigners kuti atuluke kuchokatu ku dziko lawo mwachidule amangoti xenophobic imene magazi amene amakhala kuchita ndi makosana tikatsatira bwinobwino pajatu kuli FIFA World Cup imene ikuchitikira ku dziko la Mexico ndi kumene koko timu ya dziko la South Africa ichayo imene imadziwika zona kuti Bafana ikumenya mpira kumeneko ndi padakali panopa ndi kuti ndi game ikumenya ndi timu ya ku Mexico. Of course game imene yamba pakanthawi chifukwa kuti tikapita ku Malawi inayamba exactly 9 o'clock kumweno kumene akumenya game uko game imene inayamba 3 p.m. Eastern Time. Of course ndi kuti game imene akumenyera pa stadium imene amayitchula zonena kuti Estadio Azteca amene no potenga ndi a FIFA amayitchula zonena kuti Mexico City Stadium ndi game kumeneko ikuoneka kuti yatentha osati masewera magazi a dziko la South Africa Bafana ndi kuti ku table osati masewera kumeneko zomwe tozi kuoneka kuti zakondweretsa maiko ambiri kuchoka toko chigawo cha Africa ndi okhutira kwambiri ndi imene akuitibulira timu imene ya Bafana paja tikatsata bwinobwino zikuoneka kuti maiko ambiri ku Africa akupangano lale behind timu imene ya Mexico posatira noto nkhanza zimene nzika za dziko la South Africa zikuchitira nzika za maiko ena kuchoka ku Africa ndeno ini solidarity magazi ino anakwera timu imeneyo ya Mexico kuti no itibule timu imene ya South Africa zimene no titha kusemikiza kuti ndi zimene zikuchitika kumeneko andi patakali pano pande kuti timu imene ya South Africa palibe chimene angaphule kumeneko chifukwa pamene tikuyankhula pano kwasalato mphindi zochepa kuti no game imene ite andino akutebulidwa 2-0 kumeneko kwa game imene itayamba patangotha 9 minutes zinapeza zoti magaya amene a South Africa ndi kuti anatebulidwa 1-0 ndi timu imene ya Mexico amene anachinya chokerato kumbali ya Mexico pa first half amene ronde Julius Quinones mpaka na anapeza zoti awita ku break after 45 minutes ndi kuti no game also inapeza zoti yambiraso kumeneko pa 66 minutes zikuoneka kuti no Bafana imapumirato nkhapwa ngati chitete kumeneko Mexico sikuchitatu zosewera kumeneko afuna kungwakomolerato kuti azibwerera azikapitirizato zoteteza ntchito zawo kumeneko ku FIFA World Cup kulibe chawo kumeneko ntchito zawo ndi kuteteza akuti ntchito zimene maforeigners amakhala kutenga dziko limene South Africa kuphatikiza pamenepo anthu ena akuyankhula kwambiri m'masamba mchezo mokuti pamene watu azibwerera kwawo kumeneko azikateteza azikazi awo kumeneko ndi ntchito zawo pamene akukalimbana ndi maforeigners osati ku World Cup kumeneko kulibe space yawo ndi anthu bonesa solidarity akwera ndithu Mexico itibulidwe Bafana inenso tu ni mmodzi mwa iwo amene ndi okondwera kwambiri kuti timu imene akuitibula ndipo zimafunika zonata itibule zigoli zochuluka kwambiri kuti makapa amene wasiye mwano. Of course pa 66 minutes imeneyo second half imeneyo ndi kuti anachinyaso ndi player wa timu imene ya Mexico amene zina lake amadziwika kuti Leo Jimenez titha kusemekeza ndithu kuti masi achita katondo magaya achawo amene masogolera ma demonstrations ajaji na match achina Jacinta Zuma ambato kuloza zala makochi kumeneko akuti no ndi amene apangisa zonena kuti timu imene itibulidwe potengera tundu uthenga umene analemba pa sambakira mchezo la Facebook akuonesa kuti ndokhumudwa kwambiri ndi zimene zachitika kumeneko akupanga to blame makochi kunena zoti line up ndi kuti no anayika yosalongosoka ndi amadziwiratu kuti game imeneyo saphula kanthu ndi imene akuyankhulira komatu ndi kuli kusambwa zidwa osati masewera ku makomenti ambiri akuonera kuti ndokondwa kwambiri akuatseka kwambiri magazi amene kutengeranso ndi mwano umene amakhala kuyankhula titha kuonanso screenshot imeneyo uthenga umenewo umene analemba pa sambakira mchezo la Facebook kuonesa ndithu kukhumudwa kuti timu yawo ndi kuti kusazidwa kumeneko ku Mexico ku FIFA World Cup 2026. Of course tinaona kuti magaya amene makamaka a celebrity komanso azisogoleri ena ndi ena zikumene la South Africa amakhalatu akupempha maiko aku Africa kuti awathandizire kukhala kumbuyo kwa timu yawo ya Bafana komano ikafika nthawi yokhozana ndi ma demonstrations ndi kumakhala abahambe ndi mene amakhala akuyankhulira kumeneko kumachitatu kutibula penanso kupha kumene nzika za maiko ena anawo panopa mazali nkhosi ndi akufuna anthu awapange support zimene zoti ulendo uno sitikupanga nawo anthu tizikhala tikukwera timu imene ikumenya ndi Bafana kumeneko asachokeko ngakhale ndi chigoli chimodzi kumene tifuna zoti aphwasulidwe aziwe kunena zoti FIFA World Cup sikuchitatu masewera kumakavina mapiyano kumeneko kumafuna anthu ozisata ayimene monkhani zake nimene zikuyendera sizoti mwene maganizo pankhani imene ngati maganizo alipo fotokozani comment section mumonemekezaso maganizo anzathu.